martanya mahita. Dami ni di batana sumurusin saduhu naroha imana mangaramoti ati-ati lo pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Ora semadi hita saduhu na hatani di batari hita imana tersurat di Yohanes bidu 10 ayat 1 ayat 10 sonoma hatani di bata. Na tutu si tuturu na holokoto hamu manang isena sobongo sepitu laho tubarani biru-biru nama jaki sedala na asing laho bongot panakko dui jala pamangus alai na bongot sepitu ido si parmahan biru-birui ukapun si jaga pitima di ibana jala dibigi akka biru-biru do suarana jala di jodo akka biru-biru na di kuar nabi laho menegios satu badian ia dung di parwar sudena di ibana sedi jodohani si dama ibana mardalan gabi di hutun akka biru-biru ma ibana ay ditadda do suarana asadang ngono na sida mang hutut na asing mapurus do na sida midai edang ditadda na sida suarani na asing asa di hatahu Jesus pe hata upama odeng tu na sida dang di boto na sida lapatan ni na itu na sida dungi Jesus mampu setu na sida na tutu si tuturu na ko Tuhan aku do pitu na tu biru-biru saluhut akka naong macudani ahu panakko di jala pamangus aladang ditangyon akka biru-biru na sida ahu do pitui pelua do kanuk na bongo sian ahu nalahu bongo jala ruar ma ibana dapota jamparan anggo panakko ulam manakkoi maniati jala mangaguru ubenero alai anggo ahu asa adong hanguluan minasida pola merlobi-lobi dinasida ubahen naro ido sahana dia mudong saha porsiaon arung basada barita sikio geok ia bariton rupani ima adong ma sada pangarato naro mangarato tu Jakarta dung mangarato ibana tu Jakarta dungi mangalu kari juma alain topet dangadong daposa dungi melamar memana sada alai ada adong dongan na mabuan ima keluarga ibu memana melamar kebetulan adong lubungan kerja di kebun binatang yang diterima memana karejo di si jala luksongoni karejo kebetulan ala ibana narosak kota di bereng napuna kebun binatang omma postur tubuh nih ima si doli-dolion pas sa begak jala atletisme pamatang nih si doli-doli nah sian utaon indungi didok napuna kebun binatang omma boha diroham asa tabba gajimnin buido berlakon seperti gorila tabba magajim isan biasa 2 juta gabe 5 juta ninna marabani songgo marhana las marhana buah menokin na tong homanong gorila ala kebetulan dangadong di kebinatang tahun alamate gorila jadi homa gabe talati gabe gorila jadi-jadian ninna dioloi sidul dulioma na beting kebutuhan hidup oh na beting gajina meningkat itu na perlu di mana ala tobek ma di hari minggu rupani gurang ma ropi nguncung tu kebun binatang HP di bereng ma kebetulan ro ima tu sarang ni gorila nung disongoni Roma gorila jadi-jadian on gorila palsu on di mana mah dengan gaya yang melompat-lompat do gaya yang hebat akhirnya kurang marucol mah pola do sudi aka narotu ke binatangi mernida gorilon ala dianggap cerdas dan luar biasa lompatanna rupani do bui dilompati HP salah lompat memang nu salah lompat imana salingan ne HP masuk memang tu sada ingaran ima ingaran di singa olah masuk imana lompat salah masuk tu kadang ni singon imana pe itur di bereng jetungo memana
Waduh, nerani mana mah. Ale mele mana no, mau diberi penonton nih. Akhirnya markaya atau gimana. Dungi didapatkan singom mana. Ale ngelem biar be. Gorilla. Lem biar mana marningot. Anong anggon ni singoma bawa au. Gorilla na palsu bawa au colma alangon na mau nana. Dungi dapatkan singom ibana. Lem didapatkan lem berterik mana. Lem lompat ujungnya teroma mesinggir singom. Lem didapatkan lem disenggol bahkan didorong. Singom man gorilla itu medemu mana. Marsuara na gugu minta tolong gorilla. Dungi teroma singai ida botoma. Jala dianggoma ima tu gorilla jala tu songonir merebu gorille Roma singai iba jono ma tu pinggol ni gorille hidup imana ma tu pinggol ni gorille do nanget marsuara ma singai tu gorille hidup ma diam kamu tolol nanti kita ketahuan bisa dipecat karena kita sama-sama manusia nyinna marupani imam ceritain aron endo hono ceritai burita mekkel mabiki burita ubiki ceritai mekkel alai dan tu cerita ekkel ne hita namar nida alai buidi idota ima sian baritai ima nakangani di bagasan pilihan ngulu ni colmai ima soal nakangani apapun dilakukan demi uang apapun yang terjadi iman akangani gabi ono merubah dirina asal ma dapat budak kepeng asal ma iman akangani dapotan hebeng ido na perjudo tidak motivasina alai mulo mekkel pihak makadamang do inang silakan na mekkel alai neneng berengota sien barita iman nanaing berengota holan alani arta manang hebing alani kebutuhan apapun ternyata dilakukan oleh manusia. Alani dia makadonga saha porsiaun di bagasat terpotong di Johannison di patakas do ima songon capala kanguluan ado capala ni ado ima nakaniani ngului ado kebutuhan ni ia capala ni ima nakangani nedok na son ima songon kehidupan capala ni ngulu ni colma alai buido adong capalani di paradisi Buddhis adong di na sosialis adong na humanis adong na antikristus gurang aka politik do aka na asing bahkan gurang aka parbinoto do aka ilmuin kuna di portibio taringo tu aka capalani jala capalan na taida di bagasat tahun berbeda do songo capalan na di portibio ana taida capalan na di portibio ima bagaimana mereka hidup di bagasan iman akangani akka nasian akka ekonomi manang sian akka politik do akana asing do pe na tidak di Portibio ala yang go di bagasat 30 tahun di Papua manang di do Yesus Kristus do imana do gabe songong parmahan jappalan ni Yesus do iman akang jappalan gabe hangudua ni ala ni do di bagasat 30 tahun asa tidak nakangani di do molo neng masuk siap pitui iku marita Yesus Kristus antara satarida iman japalan nandok na di bagasan hata di bata asa molo tiri di bagas tupukon adong piga poin na naindo konon na naindo ni tupukon adong tulu hal na naing berengota na perjuru ima Yesus do parmahan bahasa itu Yesus do parmahan bulu ni ala di bagasat turputon didok manakangani holan marhitesya Yesus do dia maidok ko nakangani ima nakangani gabi imana do namarmahani akabirurini imana do namadjagai hitam imana do namalo kanguluan dakya holsoan dakya ima gabi mabiar dakya tarnok matani ala Yesus do ala ni pola do didok au do pituinin pola do didok nakangani Yesus do pitu ukapun ni si jaga pitima di ibana jala dibigi akabiru-biri do suarana dia makadongan sa porsian ido nebal ka berengotam
Yesus itu adalah gembala sebagai iman akangani songon pitu laho masuk pola do dido Yesus nakangani naso masuk sepiti panakko di jala pamangus nama julan di Yesus Kristus petong do dido panakko pamangus anggo panakko hola nama nakoi hola nama niati hola mangagur ubanaro lapatan na ima ka prinsip-prinsip ni portibio prinsip-prinsip ni ka panakko na di portibio alai didok di sunna kengani Yesus do gabi pitu masuk do banua kicang. Harla botan dari si. Ai laina bongot si pitu ido si parmahan biru-biri. Ukapon di si jaga pitima di ibana jala dibigi akka biru-biri do suara. Jala dijodo akka biru-biru na. Do warna bi lahu manogi ho satu badian. Yadung di parosu dela di bana dijodohan di mordalan. Gabi dihutur akka biru madilan ibana ai ditadda do suara pitui si jaga pitui si parmaha biru sarupa doi halak ima Yesus Kristus mulai kebaron di sono pani pitui Yesus si jaga pitui si parmahani biru ima akka lo mayutu Yesus hitamai saya dulu nadi si ima hitama akka biru namar posino nang takas ditadda parmahani itadda si jagaido ima ita biru na alani do didok nakangani dibudu ita tuja palani asanang male asanang di alla portibion alai di jagaido hita dangolonok matana jalaido nakangani sai dile hodo di ita sipangano dakola sipangano ternyata juga Tuhan memberikan iman kisongo si paramahani tempat inganan tempat tinggal ni akabiru dibersihkan ias jalan dan holsoan tetapi adalah diberikan iman akaringani gabe ingaran natabu Napadua hun ibana do dalam kangguduan hola marhiti Yesus do hita sahat tuame hidup benedo si Martin Luther di sola trilogi Martin Luther diame sola gratia, sola fide, sola scriptura, idok mamse, sola Cristo, dohot, soli Deo, gloria. Namar lapatan di asa hola marhiti Yesus do idok benedok di Yohanes 10 ayat onomi. Audo dalani, dangadong nasa tuame, iya so marhiti sian au. Asa sa marhiti ido nando honot tadi makadong asa hapor siam, hola marhiti hapor siap taido, hola marhiti Yesus do ita bui naking bongot tu amai tangadong naasing si hita sohoran Yesus molo masuk kita siap pitu Yesus Kristus pitu tarida do jala jumpa kita ma japaran nalomaki ima halua jadi taingok mai ola Yesus Kristus do dalan satu amin na perpudi mana patuluhon aman doon iman akangani asa tung taida diajar hodo tu hita songon parmahani lapatanna neng berengotta di ayat 10 sarido parmahana dinga do anggo angu di siaho parmahana dinga nido hosana homokom akka biru-biruna umma persiajarana arga neng berengotta songo paddo ni amatta kiajar dewan tarwi ingarso sumtududu immadio mangun karso tut yuri handayani bagaimana kita memberi teladan memotivasi dan bagaimana kita iman akangani nagabi mangalehon semangat di jolo, di tonga-tonga, di budi tetapi kita lah tokoh iman akangani songon namanada parmahani Yesus sebagai pintu, Yesus sebagai gembala, Yesus sebagai penjaga nang madoktu hita iman nama parmahani ita asa takas di sini didok guk pasu-pasu mah kita akka namanada jala nambutongan di asini rohani debata alan ni madia makadunga saha porsyam di bagasat terputon kita diajak dia main ima asa taingot balgani holong ni rohani debata songon nama parmahani ita atong apa yang mau disampaikan oleh nats ini kepada kita lah tengok ma berlatih ima gabi pui
kita manada songon parmahan buloni. Jala tengok ma Yesus Allah gembala dan pintu bagi kita yang percaya. Marilah kita serahkan segala persoalan dan pergumulan hidup kita hanya kepada Dia yang mengerti segala kelemahan dan Dialah pemilik kita. Amin. Mulia tema diho ali Tuhan dewata, nama ramahani hami, doho naho Tuhan pitri hami masuk tubano gicang, doho nama alin ngulu nama notong roli saliling nililingna.